hayi khanimeni wo guys, if uyamdefenda ujubjub kule trip nawe ngomnye nje usimenqana wesidlwengu wesazavi istory ngaye ngenye imini ndiyayiva into othelwa ngodlwengula, but leyo hamba uzingomba isifuba ngentoba hayi ndayitshala weyi abe yena umntwana abantu ngabe sithi hayi zange unditshe wandlwengula. Hayi fondini bayekwenza ufile some other way loo nto leyo ngoku uyijani hawu sisimenqe somntu apha kume ndinosikubomba mawuthini futhi iweske le abantu abangosisi beske nqombe yezisentinsi issues manapha because icacile mos le treatment kuthethwa ngayo apho iqhelele phaa kuye endlini, but ke asikho lapho namhlanje guys. Andiyonkundla yamatyala mna kuqala, but xa ungumntu ufondini uba nee-opinions based on izinto ozibonayo nozifundayo nozivayo, and ke yami i-opinion anzi ungayithethi mna uyawuthula ke wena nokuthula kanocwaka ulinde icourt, loo court ingekho perfect wona kuqala. No-OJ waphuma etshaya pha yabi world yonke iqonda OJ nangu no-UNKLE yiminyaka sonke simazi uba lo mntu unezimanga lo, but izothatha ixesha elingakanani uba kude kuzotsho icourt. Hayi mabaphandayo aphinde laa mntu ayokwenza ezinye izilungiso phaa kwa-correctional services. Hayi noba ngasinda la kuloo court ndingaphuma ndisithi kodwa jub lamaswidi amaningi inja yam kanti awaceli awaxhavula. Iproblem kakade ngezinto eziqala apha kule silence yamajita, because sonke apha sinayo laa Tommy 1 yakhe yenza into esuspicious phambi kwethu uqonde inja yam risky, but okay umntu ngoline wakhe, but the day usiva kusithiwa wenze into ethile soze ungatsho nawe uba iyafana nesasimenqe mani le nto le. Awunidi necourt ide kuxelela apha